जमाना, नहीं है कोई अपना, लाइफ ani ichha. Hinkhe bahai tongbai bayapsong. Kha khaio ang jotono norokbo kahamno tongmani hinwi. Hinkhe tini haino hai norokni bagwi upcoming Kokborok music video no twiwi full explain video swnamwi tubukha. Hinkhe norok video no paya sak nai tongdi. Hai kwrwngwi tongdi norok Jora bai Kwrwngjak YouTube channel ni logi o. Hinkhe chwng tini saiman lainai o music video ni twiwi chwng tini o video o chini fully explain khainai. Hinkhe video no choya sak nai tongdi. Phaidi hinkhe chwng tini o video ni bisingtwi chwng tini saiman laianw bo jaga release wngnai tai buphuru release wngnai. Tai o full music video nainani hinkhe tamo khainanai chwng tini o video ni bisingtwi chwng tini bebak no salainai. Video ni title hinkhe Ani Life Ani Ichha. Hinkhe norok to jotono saimanna, ek dui mas ni sikango kaisa waterfall o thanglaimani berainai rok. O jaga borok, kaisa chwng viral video nukha. Ani life, ani ichha hinwi buphang sakani bakhlai twi-o kwlai thangmani. O video to belai kheno, tamo hinani viral wngkha. Bo video ni viral o twiwi, o music video swnamjakha. O music video o actor tei actress hinkhe chwng tabuk saiman laianw. Norok jotono sinai chini Kokborok short film khainai chini comedian Takhuk Lila. Tei bo sudu short film o simiya music video hindi nini, movie hindi kwbangma jaga no tabuk yapri seya tongo twrwk twrwk khe. Tei actor hwnkhe chini comedian actor, Takhuk Lila, tei chini actress hwnkhe Chitra. Hwnkhe phaidi tabuk chwng saiman laianw o Kokborok music full video bo jaga nuknai hinkhe Maipala Production YouTube channel hinwi tongo, norok link description o mannai. O Maipala Production YouTube channel o, o music video release wngnai. Hinkhe link norok description o mannai o channel ni, norok tumungno o Maipala Production YouTube channel no tabukbo subscribe khaijak tongkha khai dakti dakti no norok subscribe khaidi Maipala Production YouTube channel o. Tamoni hinkhe o channel o kwbangma music video phai tongo, tai borok riwi bo tongo, khai bo tongo hai se. Hinkhe o Ani Life Ani Ichha chini Takhuk Lila ni music video norok nainani muchung tongkha khai dakti dakti Maipala Production YouTube channel o subscribe khai tonwi di. Jephru music video upload khaio norok aphuru no nugwi mannai jottoni swkangno. Hinkhe bayapsong norok to jotono saiman bai khna tabuk o video ni bisingtwi bo jaga release wngnai. Norok to jotono saiman bai khna. Video no bahai wngjakha norok comment khai sadi. Video no chajak kha hinkhe like ridi. Tumungno channel o kwtal wng tongkha khai channel no subscribe khaidi. Tei ani channel 3K kanani bwkhak thang tongo, dakti dakti 3K kari ridi. Norokni support nango, norok support rikha khe se, ang bo video swnamrok teibo phan mano hai se. Hinkhe bayapsong tinini bagwi aswkno wngnai, norok bai malainai next video o. Khe tinini bagwi aswk wngnai. Bye bye jotono no.